Pwy ydw i? O lle ddes i? Pam ydw i yma? Pam ydw i am gwybod? Pam rydym yn ddioddef? Lle gallai ddarganfod gobaith? A ydy Duw yn bodoli? A fedrwn wybod yn sicr? Fyddai'n bosib i'w cyfarfod. Mae Duw yn agosach na beth rydych yn meddwl. Ble oeddech chi pan gafodd y chwiban olaf ei chwythu a phawb yn sylweddoli ein bod ni wedi ennill y gamp lawn? Da ni wrth yn bodd yn adrodd yn hanesion. Ble roedden ni? Be oedden ni'n neud? Pan oedd y genedl gyfan yn dal i gwynt ac yn gofyn oedd y swigen fach na o ledr wedi croesi'r llinell neu beidio. Roedd pobl ar hyd a lled y wlad, rhai fel fi, prin wedi gwylio gêm rygbi o'r blaen yn disgwyl, yn hame, yn gobeithio bod ni wedi ennill eto. Wrth dyfu fyny yng Nghymru, rygbi ydi y gêm i lawer o fechgyn. Os ydych chi'n y tîm rygbi yn yr ysgol, ydych chi'n real boy ac yn gallu cerdded ychydig yn dalach na gweddill disgyblion am eich bod chi'n cynrychioli'r ysgol. Os ydych chi'n fan rygbi, honno ydi y gêm, yn gêm ni fel Cymru. Ydych chi wedi meddwl rioed pam fod chwaraeon yn apelio gymaint? Os ydych chi'n dilyn rygbi a'i pidio, mae pawb wedi cael y profiad yma pan dyn ni wedi ymgolli mewn rhyw gêm neu gystadleuaeth ac mae'n ffocws i gyd ar un peth, pêl rygbi, pêl droed, pêl snwcer, neu hyd yn oed bêl ping-pong neu ddarn gwydbwyll. Ac ar yr eiliad yna, dyna'r peth pwysica yn y byd i gyd. Pam? Mae'n edrych debyg fod pawb sydd wedi enni hefo'r awydd yma i lwyddo. Den ni'n gystadleuol, den ni eisiau ennill. Prynau ydy hynny'n rhan amlwg o'ch personoliaeth chi a'i peidio, allwch chi'n gwadu a bod wrth eich bodd pan den ni'n ennill. Mae yna rhywbeth mewn pobl sy'n ei gyrru nhw i fod eisiau gwneud yn well. Does neb eisiau colli. Beth sy'n gwneud i chi godi o'r gwely yn y bore? Beth ydy'r nod yna dych chi'n anelu ati? Ble mae'r llinell derfyn yna dych chi'n breuddwydio i chroesi? Y peth na dych chi am ragori yn ei wneud? Y swydd na dych chi eisiau? Y person dych chi'n dymuno i fod? Mae yna rhywbeth yno ni fel bodau dynol sy'n siŵr ofyn y cwestiwn rhywbryd. Be di pwrpas y mywyd i? Oes neu ystyr y tu hwnt i 9 tan 5? Oes neu bwrpas pam dwi yma? Oes neu werth? Pan fyddai wedi marw yn llwch, fydd y mywyd i wedi gwneud unrhyw wahaniaeth. Da ni'n dod ar draws llefydd fel yma ar hyd a lled y wlad. Cestyll, tai, cof golofnau, lle gwnaeth pobl sydd wedi hen farw adael eu hôl. Maen nhw wedi defnyddio eu cyfoeth a'i dylanwad ac wedi gadael eu marc ar y map. Ron i yma, ron i'n bodoli, ron i'n cyfri. Ac medden nhw, pam fydd rhywun yn sgwennu hanes y cyfnod yma a'r lle yma, bydd rhaid crybwyll yn enw i. Ron i yn rhywun, ron i yma. All pob un ohono ni ddim fforddion castell yn hunain, ond dyn ni gyd yn breuddwydio am fod yn bwysig i rywun, cael ein gwerthfawrogi. Dyn ni gyd mewn rhyw ffordd neu gilydd yn gweiddi, dwi yma. Dwi yma ac os allai wneud argraff am un eiliad fach. Dim ond i mi gael y bêl dros y llinell na bydd pawb yn gweiddi fy enwi.
Os cai'r swydd yma, mi fydd pobl yn gwybod y mod i'n cyfri. Os medra i gael y berthynas yma, adeiladu'r bywyd yma i mi fy hun, gadael enw da ar y fôl. Yna mi fydd y mywyd i di gwneud gwahaniaeth. Mi fydd ne ystyr i mywyd i. Bydd ne reswm i mi fod wedi byw. Beth bynnag di'n breuddwydion ni, pwy bynnag yden ni am ei blesio, allwn ni'n gwadu yn bod ni'n byw hefo'r angen yma, y dehead yma, i glywed rhywun yn dweud, ti di gwneud job da iawn ti. Pam den ni'n teimlo fel yma weithiau? Pam cisio ystyr i'n bywyd ac yn y pen draw chwilio am bwrpas bywyd? O ble mae'r dehead yma am bwrpas yn dod? Wedyn, mae'r eiliadau'n yn dod pan gawn rhyw gipolwg bach, pan mae'r dehead am fwy yn cael ei fodloni am foment. Yr adegau ne pan fyddwn yn darganfod yn pwrpas mewn llefydd gwbl anisgwyl. Un o'r gosodiadau mwyaf rhyfeddol am yn cyflwr ni ydy hwn. Y mae Duw wedi gosod tragwyddoldeb yn ein calon. Mae'r cymal yma'n dod o gerdd hynafol yn yr ysgrythurau Hebreig. Mewn brawddeg, mae'n dal gobaith y ddynoliaeth, y gobaith fod ne fwy i fywyd na'r hyn dyn ni'n ei weld, a'r gwirionedd rhyfeddol mae Duw ei hun sydd wedi gosod y dehead yma arno ni. Dim ond ynddo fo ydown ni o hyd i'r gydnabyddiaeth dyn ni'n edrych amdani, y pwrpas dyn ni'n ymladd i'w ddarganfod, yn hystyr, yn gwerth. Os ydych chi wedi profi'r syched yna, does dim byd yn y bywyd yma yn gallu fodloni, ydy hynny yn arwydd yn bod ni di'n gwneud ar gyfer byd arall, awyrgylch arall, awyrgylch presenoldeb Duw ei hun, tragwyddoldeb. Beth os di'r ymdrech yna i ddarganfod ystyr bywyd, ddim mwy na dehead pob calon i ail ddarganfod y cynllun gwreiddiol, yr hyn gawsoch chi'ch creu ar ei gyfer. Beth os gawsoch chi'ch gwneud ar gyfer Duw, eich gwneud i'w adnabod o. Os di hynny'n wir, pam i bod i mor anodd i ddarganfod o? Mae ffrind i mi'n sôn am chwaraewr tennis proffesiynol yn dod i'r dre lle roedd o'n byw, i gynnal sesiynau hyfforddi. Fe aeth o am mwynhau taro'r bêl nôl a blaen gyda'i ffrindiau, ennill pwynt yma, colli yn arall, cael seibiant ac yn teimlo'n rêl balch ohono ei hun. A dyma ofyn i'r chwaraewr proffesiynol os oedd yn ffansio gêm sydyn. Dyma hwnnw'n gwenu ond yn cytuno. Mae fy ffrind yn dweud i fod o'n cofio'r hyfforddwr yn taflu'r bêl i'r awyr a'i tharo, ond y peth nesaf glywodd o oedd y bêl yn taro'r ffens tu ôl iddo. Welodd o mor bêl yn dod. Weithiau, allwn ni ddim gweld mor wael ydyn ni, nes yn bod ni wedi gweld y safon. Wyddoch chi, dydy fy ffrind ddim yn cofio beth oedd enw'r hyfforddwr, sy'n profi fod hyd yn oed hwnnw ddim digon da i wneud enw iddo'i hun fel chwaraewr oedd yn cystadlu ar safon genedlaethol. Y cwestiwn ydy, pa mor dda ydy digon da? Wrth ymdrechu i lwyddo, ymdrechu i blesio, wrth geisio pentyrru'r pethau da sydd o'n plaid ni, dyn ni'n gwybod yn iawn yn bod ni'n dal i syrthio'n fyr o safon Duw. Dyn ni'n methu o bellffordd. Dwi'n gwybod hynny, a dych chi'n gwybod hefyd. Hyd yn oed ar ddiwrnod da, dos gynno ni ddim gobeth, yn ddwfn yn calonau, dyn ni'n ymdrechu i wneud rhywbeth allwn ni byth i gyflawni. Ond mae'n newyddion da. Mae'r Duw sy'n adnabod pob llunyn DNA ym mhob cell o'ch corff, yr un sy'n gwybod am bopeth a trwch meddwl, yn eich caru chi'r eithaf. Ymhell cyn i chi ddechrau edrych, cyn i chi hyd yn oed feddwl am edrych, cyn i chi gael eich geni fe bontiodd o'r gagendor. Pan oedd hi'n amhosib i ni ymestyn ato ef, mae o'n ymestyn i lawr ato ni, yn camu mewn i'n byd, i mewn i'n cnawd a chael ei eni fel un ohono. Iesu, Emmanuel, Duw gyda ni. Mae'r Beibl yn dweud i fod o'r un fath â ni ym mhob ffordd ac eto mewn un peth. Doedd o ddim fel ni o gwbl, wnaeth o rioed fethu. Dyma'r unig fywyd perffaith welodd y byd. Mae ffordd cariad yn aml yn wrthyn i'r rhai sy'n falch, a doedd yr rhain yn methu goddef Iesu
Roeddent am gael gwared ac felly dyma'r criw yn ei wawdio a'i lofruddio'n gyhoeddus rhwng 2 leidr ar y groes. Mae'r un wnaeth ddim o'i le erioed yn marw yn lle rhai euog. Y sanctaidd yn cael ei ddal i fyny fel yr un brwnt. Y di-euog yn cael ei ladd fel y troseddwr. Ond oedd bron neb yn sylweddoli mai dyma oedd ei gynllun i gynnig ei fywyd perffaith i dduw yn aberth yn ein lle ni. Mae'n rhoi ei hunan yn sefyll yn fy lle. Be mae'n ei gynnig ydy rhywbeth i'w gyfnewid. Os rhowch chi'ch gorffennol iddo, cydnabod eich beiau, eich methiannau, eich angen am faddeuant, mae'n barod i gyfnewid eich methiannau am ei fywyd perffaith ei hun. Bellach, gallwch gael heddwch a Duw a gyda chi'ch hunain, oherwydd beth mae Iesu Grist wedi wneud. Gallwch wybod fod y methiannau wedi hanghofio, y ddyled wedi thalu, a'ch bod yn wrth rychau i gariad. Ac yn y dyfodol y cewch glwed y geiriau da iawn gan yr unig un sydd a'i farn amdano ni'n cyfri i dragwyddoldeb. Beth os nad ydych gwerth chi fel person yn dibynnu ar beth allwch chi gyflawni? Beth os ydych gwerth chi yng ngolwg Duw ddim yn dibynnu ar eich llwyddiant neu ar eich ymdrechion? Beth os medrwch ddarganfod y person yr oedd Duw wedi bwriadu i chi fod? Beth os na fydd dim arall yn bodloni? Meddyliwch, trafodwch, holwch,